Video ini akan dimulai dalam 5 detik. Jadi bagi kalian semua yang belum subscribe, subscribe sekarang. Karena subscribe itu gratis. Oke, ketemu lagi di channel Rikai Pros Jam. Pada kesempatan kali ini aku akan berbagi bagaimana caranya untuk mengubah voice kalian dalam bermain game PUBG atau Free Fire ya. Jadi nama aplikasinya itu Voice Changer atau Voice Effect. Kalian bisa nyari di Play Store. Nah ini tuliskan Voice Changer, tulis lalu pilih yang Voice Effect, pilih. Nah download, silakan download karena aku sudah download. Jadi kalian tinggal download, nggak besar aplikasinya juga ya, kecil. Nah kalian silakan aja download. Lalu ayo kita buka aplikasinya ya. Tuh yang ada voice effect. Oke. Aplikasi ini ringan, benar-benar ringan, tapi fiturnya banyak ya. Jadi di sini kalian bisa memilih efek-efek suara yang kalian inginkan. Oke, ini lama ya, tumben lama. Tunggu aja. Oke, ini lagi loading. Oke, loading. Tunggu aja. Oh ya sudah. Nah di sini ada banyak pilihan efek suara, mulai dari apa itu, ada lambat, cepat, domba, anak-anak, laki-laki, wanita, dan juga tupai atau tuh. Nah di sini ada itu garis 3. Kalian bisa milih pertama perekam suara. Nah perekam suara ini ya seperti biasa kayak aplikasi bawaan dari smartphone kalian. Ini untuk merekam suara tapi dengan efek suara yang ada di sini. Yang kedua adalah untuk itu stream langsung. Nah itu kalian bisa mendengarkan suara yang kalian hasilkan. Kalian dengarkan seperti apa gitu kan. Saya kalian butuh ini untuk tupai atau suara ini saya menggunakan tupai misalnya kan tuh. Dan yang ketiga, kita masuk yang ketiga tuh. Yang ketiga tuh ada stream suara langsung. Nah stream suara langsung inilah yang akan kita gunakan untuk main game yang tentunya saja bisa open mic ya. Oke, bisa open mic. Caranya gimana? Kita masuk ke caranya. Pilih salah satu efek yang kalian suka atau kalian inginkan, seperti misalnya tupai. Tupai kalau sudah begini, ini berarti kalian udah berhasil memakainya, udah stream langsung ini. Nah selanjutnya kalian mencari aja home, keluarkan ini ya aplikasi, lalu kalian bisa langsung masuk ke game kalian yang mau PUBG ataupun juga bisa Free Fire. Oke, bisa Free Fire juga bisa Free Fire. Yang penting game yang kalian mainkan itu adalah game open mic. Oke, mungkin sekian tutorial dari aku. Jangan lupa subscribe. Terima kasih. Kalian semua yang belum subscribe, subscribe sekarang. Karena subscribe itu gratis. Thank you.